Shitsang khangarok semkakhavai khamataiya phaikar khuida Thadou Inpi eina tamphak longbing chān ngazek pamhaira. Manipurli popular sorkar darkar sāya kaji former Chief Minister na hānghaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV pao Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Shitsang khangarok semkakhavai khamataiya phaikar khuida Thadou Inpi eina Meitei longbing chān ngazek pamhaira. Thadou Inpiwui mi 17 Imphalli vāda Civil Society Organization, CSOs kala katamnao long ngatateidali khararchan sāhaira. Kazip chi Classic Hotel Imphalli pamma 2023 rot khamra thili Thadou Inpi eina Meitei longbing State Capital li chithāda kakazip ayāwui china khare ngasāya. Kazip chili Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI, All Manipur United Club Organization, MUCO, Federations of Civil Society Organization, FOCS, kala Arambai Tenggol la zanga chi. Shanao group ngatateidala zanga da hānga. Katamnaobingwui minginin Democratic Students Alliance of Manipur, DSAM, Kangleipak Students Association, KSA, Student Union of Kangleipak, SUK, kala Apunba Ireibakki Maheiroi Sinpunglup, AIMS, la chān ngazek chili zanga. Athum kakazip chili matailak eina chingri khavai, inter-community relationship semkalui khavai kala tuishot atamli mashitsang khangarok hensang kahai chi address sākhavai maram ngasāna chi. Chān ngazek chili sharuk kakhui organization bing china chingri khavai kala Manipurwui community saikorawui vang inclusive future khuirā khavai ngasāna da hānga. Pao hi kasang atamli Thadou Inpi eina tampak CSO bingna ngazek kahaila tuitak tākahaiwui chānpao maphongmirangsai. Kha kazip chiwui maram katheibingwui eina kakhui ID pao athishurda khamina. Manipurli popular sorkar darkar sāya da former Chief Minister na hānghaira. Maram chi IPTO Marjing Expo 2025 li kahāngna. Expo chi ayam Marjing Polo Tourism Complex, Heingang, Imphal East li haophok haira. Center for Research on Environmental Development, CRED, kala North East Women Entrepreneurs Association, NEWEA, Manipur Chapter na makhokmida angran ange chi mati thangwui vang local entrepreneurship kala cultural machutli katommida exhibition, performances kala interactive session khuikāra da hānga. Former Chief Minister Nongthombam Biren Singh na haokaphok angran ange chili masowa sāda vāzangda khamatuili Manipurli popular sorkar khuikharā darkar kasā phongshoka. Paomibingli ngahānkāda Biren na kahāng, President's Rule hailala MLA bingna Secretariat access leipaiya. Kha access kasā mang maningla yaruili khangasan darkar sāya kaji hānga. Biren na kahāng, President's Rule makaseisangla yaruiwui ningkachāng nganāmi khavai kala yaruiwui concern khalei direct address sākhavai popular sorkar khuirāluishit kaji darkar sākahaina. Tribal Youth Council Manipur, TYCM li threaten kasā leihaowa da pao phongshok haira. Maram hi Tribal Youth Council Manipur, TYCM General Headquarters na press chānpaoli phongkhamina. TYCM wui President kala Council chili threaten kasā leihaowa, kala threat chi Manipur State Commission for Scheduled Tribes, MSCST wui former chairperson Thuingai Matthew wui agato Joseph Rongmei na khamina da hānga. Aya phei tarik 6 thang ngathor pung 10 minute 54 li phone call kharāna chi. Hāngda khalei threat chi TYCM General Headquarters na tarik 5 thang press chānpao khami MSCST chairperson wui vang public notification shokkhavai Manipur sorkarli kapo maramli ngasunna da hānga. Chairperson otpam chiwui vang Tribal Youth Council Manipur, TYCM General Headquarters na mi khipālikha michang kasā, favor kasā maleimana da hānga. TYCM General Headquarters na chānpao kashokli mi khipākhawui aming masingmana. TYCM General Headquarters na chānpao mikashokwui khamataiya maramva, otpam chiwui vang eligible tribal candidates bing thāsang khavai public notification chi thakta mishok khavai kasāna da hāngsanga. Kala appointment process chi thakta kasā lamashun makhui eina sāmida political influence malei khavai kahāngna da TYCM na hāngsanga. Hāngda khalei phone call li threaten kasā akhon kala allegation kapar shongchon sāda record sāhaida lei da TYCM na hānga. Chithāda sāda TYCM General Headquarters Tiulaland Imphal li aja tarik 7 thang rākhavai Joseph Rongmei li TYCM na ngahothaira. Otshot maram chiwui written kala verbal explanation mikhavai TYCM General Headquarters li aja ngazin pung 4:30 li rākhavai hānga. Khangahot chithi aya officially serve sāhaira da hānga. Khangahot chili marākha TYCM General Headquarters na legal shongpongza haophok haora, maningakha khangayi action khuira da hāngmathinhaira. Imphal East District li naoshinao akha Japanese encephalitis, JE eina thihaira. Phaknung Awang Leikaiwui zingkum 15 mayarnao JE kakazā eina thikahai official na aya confirm sāya. Mawon sākahai chi Khundongbam Ilan hoda Khundongbam Ibomchawui nao mayarana. Ilan hi JNIMS Imphal li Phei tarik 2 thang JE positive theikakhuina. Kala ngahā mamanlaga Phei tarik 4 thang thikahaina da Phaknung Social Youth Club na hānga. PSYC kala Phaknung Awang Leikai Youth Development Association, PHALYDA na Vector Borne Disease Control Program Imphal East li ngashikta Phaknung Awang Leikai kala ringanaili fogging operation zathaira. Health Department data athishurda ajakum Tharaowui eina haophokta Manipur li dengue case 138 kala Japanese encephalitis 10, malaria case 61 theikhuihaira. JE eina naoshinao kathi shokkahai hina vector borne kazātwui ningkakharik leingasakhaira. Regional Institute of Medical Science, RIMS li ot kasānao akha hang sāda investigation haophokhaira. Moirang Bishnupur District lila hang sāda kathi case akha shokhaira. Moirang Khoiru Makha Leikaili zingkum 15 nao class 8 katamnaowui shimli hang sāsāya chi. Police pao athishurda zatrākahai zimiksho mati shikha minor chi shimli amang pamda rāya. Avāva Imphal li auto rickshaw thao kala avavana Nambul li lui ot sāya chi. Kathingun Moirang Police na RIMS morgue li post-mortem examination wui vang khuivāhaowa. Lakhavak RIMS li employee akhawui official quarter li hang sāsāya. Mawon sākahai achi zingkum 53 Sangolsem Sanatomba, Sangolband Moirang Leirakwui mina. A hi Psychiatry Department RIMS li attendant sākasāna. Type 2 quarter P15 li pamkasāna. Kathingun aya ngathor samphangda Lamphel Police eina Forensic Science Laboratory team na vāyangsanglaga kathingun RIMS morgue li post-mortem wui vang khuivāhaowa. Chiwui case Lamphel Police Station li thāsanghaira. Kathi khaniniwui causes authorities na theishingkakhui maleiranga. Khaniniwui investigation zatmahungda leiya. Naoshinaoli shakzā khamiwui zatkhana 2026 kum eina tangdawui alungli shimit khuichao khavai Assam sorkarna ningrin sāhaira. Nijut Moina scheme haophokta state china 2026 wui alungli child marriage shimit khuihaira sākhavai khangarān sāda khalei Chief Minister Himanta Biswa Sarmana chishathaira. Nijut Moina scheme azingli naoshinao shanao lakh matili katommida child marriage mashok khavai athumwui wortam rinli katommira da hānga. Maram hi Twitter li CM Sarmana kahāng, Assam sorkarwui hakmeithui kaji anti-child marriage hotkhana mangā vāhaira. Nijut Moina 2.0 hina child marriage khamda naoshinao shanao lakh matiwui ningrin ungshung khavai kasāli katomra. Kum 2026 eina tangdawui alungli child marriage zero tāngasak khavai hotnara da hānga. Nijut Moina 2.0 hi 2024 li haokaphok phase khare Girls Empowerment Scheme li mataikasangna. Program china school, college kakā naoshinao shanao lakh matili tandi eina futhui khangasak mashokngasak khavai, athumwui wortam mirin machiho khavai financial kakatom mira. Child marriage hi rural Assam matailak eina Dhubri, Barpeta kala Moiragond li khamataiya problem ngasai. District bing chili underage marriage chungmeithuida report sāya. National Family Health Survey athishurda apambing chili shakkazā 30% va shanao zingkum 14 eina 17 wui alungli shoka ji. Kha ara mashing chi suita maman haira. Ithumna theipai 2023 Marun kachāng CM Sarmana sorkarna child marriage kakham crackdown sakchang phokta naoshinao shakzā khamili khangasun arrest 5000 langhaira ji. Nijut Moina wui phrase khareli financial kakatom classes 11 wui eina haophokta miya. Kala worshim regular sāda kālaga mashakzāla tamvākha kakatom chi khamina. Kum khareli scheme chiwui eina shanao lakh 2 kada kaphā samphanga. Kala high risk area li dropout rates suita phok haira ji. Nijut Moina 2.0 wui azingli shanao chungmeidali vāshung khavai sādalei. Schemes chiwui azingli rākhara zingkum matiwui vang lupā 1500 crore allocate sāhaira da hānga. Sāda khalei hi financial khangachon mang maningla yarui rinli makhamathā zatkhana kala ninghai ningphanin ngachei khavai ngalā khamki kachi mikyan eina maningla naoshinao shanaoli katamnao sāda khuingasak khavai yarui shangli ning khangachei khuirā khavai kasāna da hānga. Manipurli police officer ngatateidawui otpam ngacheimi haira. Security kala administrative efficiency wui vang otpam ngachei khami chi Indian Police Service, IPS, kala Manipur Police Service, MPS officer bing district kala police station ngatateidawui zanga. Chief Secretary Puneet Kumar Goel na mikashok notification athishurda IPS officer shini kala MPS officer 33 li assignment kathar mihaira. Khangachei chili Kamjongwui Superintendent of Police, SP, Ningshem Vashumla Ukhrul SP sāda post sāhaira. SP Ningshemna SP Kamjongwuila charge khuisāra. Ukhrul SP Martik Maladili Central Deputation eina release sāhaira. First India Reserve Battalion, IRB wui Commanding Officer, CO, MPS Kupland Lyovumli Senior SO to the Director General of Police, DGP in charge mihaira. Ana Churachandpurli Zone 2 Inspector General of Police, IGP li ngasinra. MPS Phukhonmung Kwaitli First IRB CO wui in charge mihaira. Latluida, ajawui khamataiya paobing. Shitsang khangarok semkā khavai khamataiya phaikar khuida Thadou Inpi eina Tampak Longbing chān ngazek pamhaira. Manipurli popular sorkar darkar sāya kaji former Chief Minister na hānghaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.